Hello, Mr Griffiths. Bore da. Mae ganddo ni cwestiynau I ti heddiw. Pwy sy'n mynd I mynd mewn i'r adeilad newydd a pryd ydy mynd I agor? Wel, bydd yr adeilad newydd yn agor dechrau mis Medi, felly bydd disgyblion newydd blwyddyn 6 yn defnyddio'r adeilad newydd. Bydd pawb yn yr ysgol yn defnyddio'r adeilad a bydd nifer o adrannau yn symud mewn yr adeilad allan o'r cabanau. Pa pwnciau ti'n gweld sy'n symud mewn yna? Wel, bydd yr adran bioleg yn symud mewn yn gyfan gwbl, si labordy landsiofft a law siawr. Bydd yr adran hanes yno, yr adran ddearddiaeth. Hefyd mae rai ystafellau yna ar gyfer Cymraeg a Saesneg ac ati. Clywed bod ni'n mynd I wneud loceri a tai bach newydd yn y adeilad. Na ni, am y tro cyntaf yn hanes yr ysgol nawr bydd rhyw 600 o loceri yn y bloc newydd ar gyfer disgyblion blwyddyn 7 I gyd. A hefyd bydd tai bach yn newydd ar gyfer y disgyblion a'r staff a bydd eisiau yna ar ôl mae'r tai bach presennol rhy hen. Byddwn ni'n cael gwared o'r hen tai bach a gael tai bach newydd. Iawn, bydd disgyblion y blwyddynau all yn defnyddio loceri efallai yn blwyddynau nesaf? Wel, erbyn diwedd y prosiect, bydd pob disgybl â locer. Bydd rai wrth gwrs yn y bloc newydd, bloc 2, a bydd rai wedyn cael ei sefydlu yn bloc 3, unwaith bydd hwnna'n orffen wedyn erbyn haf 2012. Iawn, diolch yn fawr, Mr Griffiths. Croeso. Helo, a heddiw mae ganddo ni Miss Wellington gyda ni. Nawr, Miss Wellington, pa pwnciau ydych chi'n dysgu? Rydw i'n dysgu gwyddoniaeth a bach o mathemateg hefyd. Pa rai ti'n hoffi y mwyaf? Mae rhaid I fi gweud taw gwyddoniaeth yw'n hoff pwnci. Be ti'n meddwl bydd y plant yn hoffi y mwyaf? Mae rhaid I fi gweud gwyddoniaeth oherwydd mae llawn arbrofion a hyfryd. Ni wedi bod yn arbrofion gred wythnos diwetha gyda'r wythnos o Waenglyn dŵr a hefyd I chi lan yn joio yn dysgu am y corff ac yn dysgu am y pethau yn gwmpas ni. Diolch yn fawr. Diolch Celyn.